bakhe wacelo mndeni kaShembe bandla likaShembe leNazareth Baptist Church Mntwana Gideon Zulu Mamalala Jacob Zuma uBhekazi uNkosazana Zuma uNgqongqoshe kwezempilo umfundisi uStanley Mokgoba inhloko yamawesi nekololizwe uSibonda obekekileyo wesi sixeko saseThekwini umnumzana uNgwenya inkosi yam eqadi uNgqolo uMbongo ilungu lepalamente apha kwaZulu sibe nenkokheli ezibalulekileyo zenza imbalasane kweli lizwe naphesheya zonke ezi nkokheli ndiza kuziteka ngamagama ziphuma apha eNanga anditshoyo ndithetha ngogqirha uJohn Langalibalele Dube igqwetha lodumo uPhikli Seme owamba ngunondyebo wokuqala ngo-1912 unendyebo wekhongolose i-ANC u-AWG Mhlathamnyama champion laa nkokheli yodumo uMahatma Gandhi eyokugqibela inkokheli eqaqambileyo iqhawe labaqhawe umprofethi uIsaiah Shembe xa sisebunzimeni phantsi kobukhoboka obungazange bubone nakweliphi na ilizwe ubudoda ubuntu ubuqhawe buyazibonakalisa iminyaka emine emveni kokuba abelungu bemoyisile uBabatha umprofethi uIsaiah Shembe yaba nguye owathi waqala le cawe yaseNazareth umprofethi wayexhasa abo bangafuni nto yenkqubela kuma-Afrika in conditions of extreme suffering
The human spirit resists its inner strength. Only 4 years after the crushing of the Bambata rebellion, the prophet Isaiah Shembe established the Nazareth Baptist Church in an act of defiance of those who hated everything African. Very sonto. Yayinganelanga into yobana masithi umphefumlo mawuphila. Wayazi umprofethi into yobana into eziza kusikhulula njengabantu abamnyama yeyokubana sibe nako uba nobutyebi ngokwethu. Eyona nto ibibalulekile umprofethi uShembe ibiyinto yobana sizithembe, sikholele kwisizwe esisiso. Isizwe samaZulu siyasazi kulo lonke eli lizwe naphesheya ngobuqhawe babo. Selisilibele na isandwane, saziwa lilizwe lonke ngobuqhawe. Umprofethi uShembe into yobuqhawe bendlu emnyama ibiyinto ebalulekileyo. Yiyo loo nto ebengonalanga nje ukuthi umphefumlo mawusindiswe, wabafundisa abantu bakhe okokubana bayazi into yobana ubutyebi yinto ebalulekileyo ezakhululwa yisizwe. Kolo ezakhiwe yile cawe ziyakungqina loku ndikukhulumayo ekufundiseni ulutsha okokubana liziphathe kakuhle. Umprofethi ubefuna okokubana sibe nelifa likamaphakade. Education, bantu bakowethu, neligazi lam. Namhlanje ndinamashumi anesixhenxe aminyaka, 77. Ukufuphi ngaphambili ukude ngasemva. Isondele imini ngenxa yento yobana ineenkokheli esizixabisileyo ezaziwayo. Iyaba yintombi kakhulu okokubana iintaba zokuthulo bathatha ke ngoku bathi ngenxa yento yobana umprofethi esishiyile bazame okokubana silwe sodwa. Silapha namhlanje sizokuzila nani, sizilela eli qhawe lamaqhawe. Kuyafuneka into yobana sonke noba ningamaNazaretha, amaWesile, ama-Dutch Reformed Church nezinye icawe, ama-Muslims, ama-Hindus, amaJuda, kuyafuneka okokubana sidibane, sibambane ngezandla, sithethe ngoqobo, singabantu abanye. Malixabise amakhosi. Amakhosi ziinkokheli zethu zendalo, yingcambu yethu. Asinako ukukhululeka xa sishiye amakhosi ngasemva.
phinda wahlonipha. Dumisani uYehova.